Siang-siang ini udah belum ada yang nyewa. Siang-siang gini ondel-ondel belum ada yang nyewa. Padahal gue pengen ngajak jalan-jalan si Jara. Aduhai, aduh manisnya, betapa kau menggoncangkan hatiku. Aduhai, aduh seksinya, membuat jantungku berdebar-debar. Dekat-dekat padaku, jangan jauh dariku, nanti hatiku jadi beku. Aduhai, aduh manisnya, betapa kau menggoncangkan hatiku. Aduh hai hai hai, aduh seksinya, membuat jantungku berdebar-debar. Bengong aja lu, Dan. Ah, lu Dik, ganggu aja. Kenapa sih, Dik? Gue pengen nyewa ondel-ondel, Dan. Hah? Kebetulan, Dik. Ini ondel-ondel udah gua lapin. Lu tinggal bawa aja, Dik. Mantap, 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 mantap dah. Tenang, Dik. Ini ondel-ondel udah keren banget dah. Udah gua bedakin, udah gua kasih minyak wangi lagi deh. Pokoknya mantep dah. Jangan lupa biaya ngelapinya. Oke, Dik. Pulangnya ntar gua bayar ya, Dan. Enak aja lu, Dik. Datang-datang utang. Santai, Dan. Ntar gua lebihin. Nah, gitu dong. Sini, Dik. Gue bedakin dulu biar sama ganteng kayak ondel-ondel. Nih. Jangan tebel-tebel, Dan. Kagak, pokoknya ganteng dah. Hah? Si Dika diapain tuh? Si Dan ada-ada aja. Hah? Nah, gitu dong, Dik. Coba lu, Dik, tes goyangannya dulu. Bukan begitu goyangannya, Dik. Ke kanan, ke kiri, puter sekali. Puter sekali, Dika. Bukan dua kali. Oh gitu, Dan. Oke, Dan. Udah sono lu ngamen, Dik. Gua ngeliat lu pusing. Oke, Dan. Gua jalan dulu. Om jago. Ondel. Pulangnya gua.